Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora ken asó? Bála asó bóli acá gorír. Añí ki así? Bála así. Toh yar age añáttun ki óigiyoi, samiyannan 25 céc óigiyoi. Aziya cúru goijjum de, ekkán tuáñr 26 loiyóre ki goijjum, cúru goijjum. Toh aziya eggúa ki goijjum, onorár loiyóre notun kobbiya loiyóre házir óiyi. Toh ibá class 2 mazé age no accíl, ya notun kitabor mazé diyé dé lot faiyí. Toh onorá cúndor goríyóre saibá, kobbiya ibá. Ibá óiye dé notun, ibá age fotómot no accíl, ya diyé dé. Toh onorá añár kobbiya uwá saiyóre ki goríba, like, comment, share goríba, bell icon ore on goitté no faraibá. Aró ki goríba, bec bec follower goríba, bec bec goríyóre saibá. Kiyá ibá zehén notun kobbiya, étalla bóliyóre ibá age no accíl, ibá ya notun diyé dé. Toh étalla bóliyóre maáni ekká ki óibo, beci doromikká óibo, yíanolla bóli onoráre ki gorá zar, request gorá zar. Ekkán tuáñr loiyóre ki gorí sai, cúru gorí sai. Samiyanna 26. Ekkán tuáñr. အသက်လက္ခဏာ သိမြင်စရာ ဘီးနဲ့တွေ့ကြမှ သုံး။ Nombor tuáñr mazé hoódde, အသက်လက္ခဏာ သိမြင်စရာ, အသက် hoódde te ókkolóre bóle. Te hoódde ki? Kazi se, ta se, ma se, la se. Ínor bóle lákana ókkol, ínor sinno ókkolóre bóle. Siniyóre mone rakíyóre. ဘီးနဲ့တွေ့ကြမှ, ဘီးနဲ့တွေ့ကြမှ hoódde, ဘီး hoódde kazi kakor mazé bóle laga di diyóre hoiyúm. Hoódde te ókkolór sinno, te ókkolór lákana ókkolóre siniyóre mone rakíyóre bóle. Ínore kazi loi ze cúru gorí a loiyóre céc goríyóre. Éçe bútore ze hóruffún asé, kazi kakogún asé, ínor mazé bóle laga di diyóre ki goijjúm hoiyúm. Toh, nombor kazi. ဘာကြောင့်ကြိုက်တာ, ဘာကြောင့်ကြိုက်တာ ပြောကြမယ်။ Hoódde kiyóre hoódde fosón gorí dé yían hoiyúm. Kiyóre hoódde fosón goré dé yíanoré hoiyúm. Toh añára fori sai nisottún. တို့မှာ ချစ်စရာကောင်းတဲ့ အရုပ်ကလေးတွေ အများဆုံးရှိတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ဝက်ဝံရုပ်ကလေးကို အကြိုက်ဆုံးပဲ။ ဒီအရုပ်ကလေးကို ဖေဖေက မွေးနေ့လက်ဆောင် ဝယ်ပေးထားတာမို့လေ။ Abar fori. တို့မှာ ချစ်စရာကောင်းတဲ့ အရုပ်ကလေးတွေ အများကြီးရှိတယ်။ အဲ့ဒီထဲမှာ ဝက်ဝံရုပ်ကလေးကို အကြိုက်ဆုံးပဲ။ ဒီအရုပ်ကလေးကို ဖေဖေက မွေးနေ့လက်ဆောင် ဝယ်ပေးထားတာမို့လေ။ Añára ebela maáni saiyúm. Eçé eggúa maiyafua dahá zar, maiyafua dahá zar dé maiyafua uwár habosor mazé tinnúa sóbi tuilla dahá zar. Ar tinnúa kumor mazé fua boi táikke dé dahá zar. Toh maiyafua uwá ki hoitó sádde yían buzíyum, ar íin ki ki jiníc yían buzíyum añára. Foriyum. Añára foriyum. တို့မှာ hoódde añáttun. တို့ hoódde ibá အများ ပြခန်း becoré daháiye dé. တို့မှာ hoódde añárattun. ချစ်စရာကောင်းတဲ့, ချစ်စရာကောင်းတဲ့ hoódde ador lage dé, bála lage dé. အရုပ်ကလေးတွေ hoódde sóbi ókkol, noccá ókkol. အရုပ်ကလေးတွေ hoódde futul ókkol. အများကြီးရှိတယ် becá-becí asé. Abar hoi sai, hoódde añáttun ချစ်စရာကောင်းတဲ့ gom, ador lage dé, gom lage dé. အရုပ်ကလေးတွေ futul ókkol, sóbi ókkol, noccá ókkol, kéluna ókkol. အများကြီးရှိတယ် becá-becí asé bóle. Becá-becí dahá zar sabar mazé. အဲ့ဒီထဲမှာ hoódde éçer bútore ဝက်ဝံရုပ်ကလေးကို kúduk cóor zibá asé íba, ဝက်ဝံရုပ်ကလေးကို, ဝက်ဝံရုပ်ကလေး hoódde kúduk cóor zibá asé íba, éçe sóbir bútore kúduk cóor zibá asé íba. အကြိုက်ဆုံးပဲ beci bóle íbattú bóle fosón lage. Sóbir bútore maáni kéluna ókkol, futul ókkol asé dé éçe bútore bóle, íbattú bóle fosón lage dé ki uwá, kúduk cóor uwá. ဒီအရုပ်ကလေးကို éçe bútore, e sóbir noccár futulor bútore, ဖေဖေက íbar bafe bóle, မွေးနေ့လက်ဆောင် óiye dé maáni zormodin aiccé dé din íbar mazé, birthday falon goijjé dé din bóle, ဝယ်ပေးထားတာမို့လေ bafe bóle kiniyóre diyé bóle. Toi yétolla bóliyére íbaye ki gorér de, Kúduk cóor íbaré bóle ki goré dé, fosón goré dé. Íbar zehén zormodin íba zehén aiccé, bafe bóle zérfare bóle lásong diyé dé, gif diyé dé ki, kúduk cóor uggúa loiyóre zérfar bóle birthday falon goijjé dé, yíanolla bóli bóle íbaye bóle bicí fosón goré dé bóle kúduk cóor uggúare. Nisottú sai, အချင်းချင်းပြောလဲကြမယ်။ Hóde ekzone ekzone bodoli bodoliyóre ki goijjúm hoiyúm. စာမျက်နှာ 26 ချက်ရှိ